Mayap a sisilim pu kekongan. Mayap a sisilim pu, Among. Masaya ku pu keng kekatamung selebrasyun, magmula nanding abak maranun, meg-motorcade tana pu, mangga keta king Deka, Margot, angga keta king Bliss, ampo pang mekadurut ta pa pu keng radar. At dakal pung salamat kareng anggang mikiabe nandin. Palakpakan ta naman. Yan. Salamat pu. Sana pinipi do reng t-shirt da ngeni susulud. Kasi mipawas la, mepipi naman. Kaybat pu, masaya tamu naman, kayabe taya ing kekatamung kapitan, Edwin Flores, atin kaya pung kagawad, atsu la naman ken, deng aliwang EMDC la. Palakpakan tala pu, salamat, Kapitan. Nung e pu mamarokan, agkad da ko pu keng program kaybat ning misa. Atin pung dinner, atin pung pamangan, atin mu naman pung presentation, atin mu naman pung tumerak. Uling mumuren, siguru postpone tana ing terak. Mangan tana mu. Ay, pota, panyakalan da ku batal. Kasi deng aliwa pu, talagang mag-practice la pu. Kaya ku balu, maragul yata ing bayaran ning barangay kanyan ketang basketball court, keng kuryente. Teterak lang, teterak. Ha? Apansin ku, Kapitan, deng aliwa ing presentation da, anggang lima, limang terak, makiabe la. Ha? Ing pisabi, metung mu, ne? Nya sabi ku, itang libreng terak, metung ya libreng terak. Pero pang tinerak kang kadua, kan, lu, bayaran mu na itang aku, ne? Baka nita, mika pondo tamu. O kaya mu pu ita. O lista mu la ne, Ching May, kekatang treasurer. Lista mu detang dakal a terak, singilan ta, ibat, banta mika pondo. Pero maswelu na ku man pu uling kareng aliwang parokya pikiabayan ku neng kai, e la man bisang teterak deng tau. Keti abe ku. Itang metung magdala ing metung a maragul a bag. Costume pa mu pu ita. Mimiblas ya, mimiblas kanyan. Atin yang tiki, susopa na lang mamiblas. Ha? At tutu pu yan, abe ku. E ta maswelu kanyan. Agyang mumuran, balatan taya. Sayang, sayang naman pu, ne. At 87 years ne pu ing kekatang parokya. Kasuelu ku pu talaga uling kadwa tang matuang pisamban king Angeles. Ing pekamatuang pisamban, itang Holy Rosary, o obviously maragul a pisamban. Kaybat na itamu na. Ne pu? That's more than 400 years na yata itang keng Holy Rosary. Pero kekatamu, 87, e ta na pu marine karesibing tambale. At daragul ta pa at darakal, sisikan at maging malalam. At ika pung abasa, metung ya pung article, sabian na, "Bring them to church." Ituki yu la king pisamban. Idala yu la king pisamban. Ninu nga manua nang idala yu pisamban? Deng anak. Deng anak, ituki yu pisamban. Idala yu pisamban. Bakit? Ngana pu, abasa ke mu pu ini, original kanaku. Bring them to church. Saturate them with the Word of God. Paramdam yu karela ing amanu ning Ginu. Yang e da pa intindian. Even if they lay in the floor, neng kai kikiak la. Ta metung kikiak ya, megtantrums ya pa. Pabren yu la. Nyatang malati ta, makanyan tamu naman. If they need diapers, sige. Ne, palitan yu ing diapers, di MCR keta. O reta, didenan yu la pu detang chupon, ano? Pacifier, bante, e la mangye. Umpisan ta lang anak, let's start them young. Even if you stand at the back, ketang talakad ka. Piterak-terak me ing anak mu, kasi kikiak ya, okay mu. Ita mu namang matua, e yu lalon marok mata retang anak, kanyan mu, kikiak ing anak. Pabren yu la pu. Kapilan la pa mamusang munta pisamban, kabang tutuki la pa kekatamu, kabang maniwala la pa kekatamu, potang medagul no rian. E mu no ayagkat, timo ita pu, sasapupuan ning apu, anak na. Makanyan magumpisa. Sapupuan me ing anak mu, tuki me. Potang datang ing panaun, pilit-pilitan me. Pipilitan me. At datang ing panaun, ya nang pipili, munta keti. Even when it's hard, even when you have Rose looking at you like small hurricane, kahit anak ya, durut-durut ya ken, balamu, kaya tsumibu yang durut-durut, pabren ya pu. E yu asikasu, e yu pakamuanan. Bring them to church. Let them see you worship. Sana ring anak, akit da kayung sisimba. Akit da kong mangadi. Let them see you pray. Let them see you running to the Savior. Akit da lalapit ko keng Dios. Uling nung e da akit ini kekayu, e da ya balu kekayu. Who are they going to learn from this? Ninu, kaninu da pa ya balu ing pamaglapit keng Apung Ginu nung e kekatamu? E yu lalakwan deng anak yu keng bale, manalbe lang TV, makatas la, malamyamyan, tuki yu keti. Uling kanta ya talaga misundu ing 87 years ta ngeni. Nung e ta ya sundu ini, potang 100 years old na ing parokya tamu, pota ala ta na. Deng mapilan kekatamu, ninu reng sunud, ninung manyundu? Ing yatu, the world will not teach faith as priority. Ing yatu, e na naman sabian ning anak, maulaga ya ing Dios. The world would not teach that. The world will teach them it's okay to lay out, not to pick up the Bible. Say, "Naku, e na ko tutuki ken. Manalbe na kayu kanaku keng TV, munta na kayu keng kanakung tindahan." The world will direct them to be off course, tang milako la direksyun king bie. It will confuse them and misinform them that it's just being good enough. Pwede na kakanyan, kaya nga nakasimba. The world won't teach them about Jesus. Ing yatu, e na naman pakilala i Jesus king bie da. O iti ing obra tamu, pakilala taya ing Dios kareng anak. Bring them to church. O iti ing kekatang ebanghelyo from Matthew 18:5. Sana pu. "And anyone who welcomes like a little child in my behalf welcomes me." Pota tatanggapan me ing metung a anak a malati, aku ing tatanggapan mu. Balu yu pu, atin yang maragul a pamagkamali ing Katoliko ampo reng Protestante, sabian ku na. Yatang 1960s, mibuksan ding Amerika ampo Europe. Balu nanu pamagkamali da reng Protestante ampong Katoliko in the 1960s? Binawal da la ring anak keng pisamban. Binawal da la in the 60s. Bawal la ring anak pisamban. Bakit? Wa pin naman, nanu kang e? Kikyak la, mamialung la, pula-pulai la. Binawal da la. O ita pin naman, sisimba la, tahimik. Alang istorbo, alang kikyak, alang magulu. Pero, nyatang meragul la ring anak kareta, e no sane lulub pisamban. Inisip da bawal ku kene. Alus megisan la reng lulub pisamban. Keti king ketang parokya, e yu paburen deng anak yu, deng apu yu, e la maging malapit lub king Dios. Obligasyun ta ita. Obra tamu ita. Nung e la milapit lub king Dios, milapit la keng bisyu. Idala da la keng barangay. Metung la keng puprobleman da ring barangay captain tamu. Metung la kareng, tutu pu ini, tutu pu ini. Pero potang malapit la keng pisamban deng anak, nung lalu yu pu, apat na kung banua keti, palimang banua, kareng taga pisamban a anak, ala kung ikit meging problema ning barangay. O siguru ning karelang pengari. Neng kai malikut la, neng kai malikut la. Pero along the way, tinu la mu rin. Len ya pu ita mag-operate keng computer, ita i Magnus. Kalikut na kanita niyan. Ay, kalikut na. Anggang ngeni naman. Nung e malikut kanita, gagana ing motor nang tata na, second ne, gagana ing motor. Ot balu neng pepaganan. Sinula pu ing motor, misabi ya ketang pater. O, ane karakal a, o ngeni kayap na yata. Ne, itang maskar keni. Pero ngeni, anggang ngeni, atyu pisamban. E mika problema. Ustu ita, Magnus. I Eril, Eril, te i Eril. Ikit ke i Eril nandin e. Eril, kukwentu de. Te i Eril, chay. Anta kanung malati ita ne, kasi sa buntuk. Ane kalikut, sabian da mu ne. Pero ngeni nga kilala ke, abe ku, kaganaka na itsura. Maglolo ya mu, pinakakit ke. Atin yang istung alas 12, atin yang papayungan ne. Pero napun yang mig-champion keng chess. Kareng anggang anak keti Angeles, palakpakan ye ya rin. Buung Angeles, ha, kareng Knights, sinambut yang chess champion, o. Ongoing pa pu kanyan ing sports da reng anak keti, deng basketball, ala la pang, ne, timbakan do retang karelang, tanamang metung grupu tamu, mesambut la, 1 point mu naman. Kaybat, volleyball, sinambutan nang metung, ne? O. So, ongoing pu. Marakal la pu potensyal deng anak tamu. Sabi ku pin, samasan yu, agyang keng uniform, akua tayang best in uniform, ba? Kap, kasi talagang megtinda keng t-shirt, tugo, bantay, abayaran mi la retang uniform da. Bakit? Maswelu ta kareng anak. Ituru ta la, ituki ta la. Teaching kids is a huge responsibility. Saup-saup tamu. E mu reng teacher, e mu reng eskwela, mag-graduate no reng anak. Pota ka lang klase, atsu la bale, turu ta la. We must take it seriously as we do it. Prepare them well. Speak the truth to them. Remember that they are God's children first. Ninu reng kekatang kinabukasan? Ila. They are our future. Without them, we have no future. Nung ala no reng anak, ala ta nang kinabukasan. Keng pisamban tamu, agyang pagawa tayu pa ing pisamban tang maragul. Nung ala na sisimba, menanu mu? Nung ala ya laman. Mapia pa siguru nung atsu ta keng lalam kuayan, dakal la reng mangadi sisimba. Mapia pa ita. Without them, we have no future. We celebrate our 87th anniversary because of the long history of our faith and tradition of our elders that we have inherited. But other than celebrating the past 84, 87 years, today we lay the brick of another year for our church, our living stones. They are building up on each other. Balang metung kekatamu, balamu mabie tamung batu, tutumpak keng agawa da reng minuna kekatamu. E ta buburan ing minunang gewa da kekatamu. Dadagdagan taya ing kekatamung pisamban. Those who have been part of the building of our parish community for the past 87 years, we honor them, we thank them. Those who are with us and those who are not with us anymore. And to those who will continue to build this church, as we continue to be relevant and contribute in responding to the deeper longings of the human soul. Makibat tamu keng pamangailangan da reng anak. Dakal la pu reng kayanakan ngeni, mawawala la, malungkut la. Ningkay mawalan lang pag-asa. Kailangan tang saup-saup. Ing barangay, ing pisamban, ing eskwela, ampo reng mialiwang institusyun, lalu na ing pamilya. We are a welcoming and listening church. This is our vision. Metung tang pisamban tatanggap at masayang makiramdam, lalu na kareng kayanakan a mangailangan. O ita itang makatatak ketang t-shirt tamu. We seek meaningfully to make our prayers meaningful. Sana ing kekatang pamanalangin makabaldugan karela. This is part of our goals. Kaya August 6, we will already have our Sunday school. Deng anak yu, atin nong Sunday school. Dry run tayang July 30. Kaybat August 6, umpisan ta ne. Munta la keta, pota luwalhati, dala do reng anak, turu da la keng ebanghelyu. Siguru paterak-terak la pa karin, atin lang music, kanta-kanta. Itang aintindian da. Kasi potang atsu la keni, rugo, e da ku aintindian, nanu panyabian ning pari ngeni, nada. Pero potang atsu la karin, deng turu karela, the young teaching the kids. Ne pu? Deng high school, senior high school, college, o young professional, ilang manuru kareng anak a malati. Aliwa na itamung maputi buak. Because the young speak the language of the children. Anya potang namang Ama Namin, ibalik do keni, isubli da la kekayu. Balang Domingo ita. Denan talang mayap a oras deng kayanakan a tuturu kareng anak. Let us encourage them to make meaningful worship and prayer. We continue to learn and to be formed, even as our basic Christian communities, tang ausan dang BEC, ating sentro na nining salita ning Dios. Kasuelu ku pung mag-report kekayu, magit lang 40, more than 40, 43, ne? 43 candidates, meg-attend la pung CLSS, Catholic Life in the Spirit Seminar, keta king Immaculate Heart Charismatic Community, nyan tang Domingo. Keng sobra dadakal de pedala tamung participants, e do agyu, gawan do kanung aduang tumpuk, metung Sabadu, ampo pang metung a Domingo. Palakpakan tala pu ring kekatang charismatic pong Bible study. Noon sa DECA, nagpapadala tayo, no? Nahinto lang. Ipagpatuloy natin the next batch because this is a way of nourishing our faith other than our church and parish schedule. We will joyfully serve the least among us and rest in God, in the rest of God's creation. Ing metung pang tagimpan tamu, one of our goals, suyuan tala ring kaparatang tau. E mu keng pisamban, e mu keng panalangin. Deng danupan, deng masakit, lumawe tang doktor nung pwede, lumawe tang dentista nung pwede. Mantun tang panulu nung atin tamung kilala, para mu asopan taya ing kekatamung gobyernu, ing kekatang barangay, health workers, saup-saup tamu. E mu makibat keng kaladua, ing kaladua pamangailangan, ing kaladua at kaisipan, o makabaldugan a pamanalangin. Abe-abe tamu misopan kareng pakakalulu. Nung nanung atin tamu, lagpus kekatamu, agkat tala pu para ing kekatang kasalpantayanan tune pin maging yang mabieng mabie. 87 ne pu, e pa matua. It is still young, growing, and very much alive. Happy anniversary pu kekata ngan at mayap a bengi.